sügisel on kaua oodatud pensionifondide rahad tulemas, nii et tagumine aeg rääkida, kuidas osta enda esimene üürikorter. Tavaliselt on kaks viisi, kuidas alustatakse üürijäris. Ostetakse uus kodu ja jäetakse vana alles, siis on tavi, anname selle üürile. Või saab võtta teise eluaseme laenu välja, noh, kas siis paari peale keegi saab võtta veel ühe kodulaenu ja siis mõeldakse, et tavi, ostame esimese korteri üürile andmiseks. Kui mõtlete enda korterit alles jätta ja anda see üürile, siis esiteks tasub mõelda, millist sihtrühma see vara tõmbab ja kas see teile ka sobib. Näiteks, kui teil on kolmetoaline, lastega üürnik ei taha seisukorra mõttes, no unust ära, siin ainult lastega üürnikud tulevadki. Võibolla sinu närvide rahustamiseks mõistlik kolmetoaline siis müüa, osta ühe-kahetoaline selle asemel, anda see üürile. Või liiga kalli sisustuse korral vaadata lihtsalt midagi, mis on üürile andmiseks natukene sobivam. Veel tuleb vaadata, kas su korter on üürile andmiseks üldse likviidne variant. See sama kolmetoaline, aga viiendal korrusel, ilma liftita majas. No, iga kord, kui sa seda üürile hakkad välja andma, sul on selline peavalu sinna üürniku leida, sellepärast, et ükski paar lapsega ei taha sinna viiendale ronida, aga see just ongi sihtrühm. Ja see ei ole vabandus, et sina oled hakkama saad lapsega seal trepist joostus. Ilmselt, kui sa ise ostid, siis sul ei olnud ka veel last. Ja enda närvirakkude heaolu mõistes tasub mõelda, kas su korter on ka lihtne hallata. No näiteks uue kodu ostsid hoopis teisel pool linna. Igakord, kui sa pead nüüd enda korteri üürile andma välja või millegiga tegelema, kas sa viitsid teiselt poolt linna sinna sõita. Kui sa lähed ja valid, mida osta endale üürile andmiseks, kindlasti jälgi neid samu asju, aga lisa sinna ka tootlusarvutus. No, et sa enda raha eest, mis sul siis investeerid on või laenuvõimekus, mis sul on panna, et sa sellest saaksid parima rahavoo endale taskusse tagasi. Kõige lihtsam, kuidas tootust arvutatakse, võta ühe kuu üür, korruta see 12-ga, saad aastase rahavoo ja jaga see ostuhinnaga. No, saad vähemalt mingi tootluse protsendi, millega objekte siis oma vahel võrrelda. Täna tuleb vaadata ka tegelikult, kui likviidne variant on müümiseks, sellepärast, et kapitali kasv on aina olulisem. Üüritootlused tulevad järjest alla poole, hinnakasv samas muudetame aina kiireneb. Nii et kapitali kasv ehk, kui sa 10 aastat enda üürikorterit hoiad, kui palju ta väärtus selle ajaga kasvab. Seni oli selline kuldne reegel, et vanemas majas saad üüritootlust rohkem, võibolla siis uuematel majadel pigem kapitali kasvule paremad väljavaated, noh, eriti kui ta on kuskil heas asukohas. Aga kusjuures noored üüriturul täna tegelikult hindavad ka uuemates majades pakkumisi ja on valmis tegelikult ka sellest maksma, nii et kohati ka üüritootus võib uuemates majades parem olla, nii et tasub seda ka jälgida. Aga kui sa enda esimest üürikat plaanimus oled, edu! Üüriturul läheb juba natukene paremaks. Veel väga lõbus ei ole. No, sügisel võibolla tuleb siin pakkumist kõvasti juurde. No, mine sa tea. Elame, näeme. Igal juhul jõudu. Kindlasti aruta enda maakleriga eelnevalt läbi, et sa parim otsuse teeksid. Ja, no, tema hakkab niikuinii hiljem seda korterit välja üürima. Pärast aitab sul müüa ka, nii et aitab sul otsustada ja võibolla teab, kus lihtsam on üürijäri teha. Meil sai 1000 subscriberit täis. Suur aitäh kõigile, kes jälgivad, toetavad. Statistika järgi ma tean, paljud teist vaatavad niisama ilma jälgimata, nii et mine kliki subscribe. Näete ka järgmiseid videosid, mis me teeme. Praegu on päris mitmed tuurid tulemas, ma tean. Neid te vaatate isuga, nii et näeme jälle. Tšau!